Akava dive so, dake, 9 berš ikeraja le sar dunjajakoro dive romane čhibjakoro. Inicijativa thavdila kotaro Zagreb. Ko Zagreb, kote so me kerava buti sar profesori ko Filozofsko fakulteti. Kergjam jekh inicijativa e parlamentarno deputatea e Rajoja Veljko Kajtazi, te kerel pe adava dive. Thaj 2015-to dive o UNESCO adava dive angigarela, ja priznangja le sar dunjajakoro dive e romane čhibjakoro. Thaj pala adava ciringe sa o inicijative ko sa o thema ki Evropa, akana kerela pe sar, te vakera, jekh usavalipe, obeležuvanje e romane čhibjakoro. Soj but bari buti, adaleske so o identiteti e Romengoro arakhela pe ki čhib, ja pale me sar vakerava, lengoro dade sthan, ja tatkovina, i tani i romani čhib. Irisanini te dikhen thaj avera kaj amen isi amen, sar amen mangaja te vakera, normalno čhib, kaj amen nane amen čhib savi so nane diso poaver kotari gadžikani čhib. Amari čhib i but popurani kotari gadžikani čhib, numaj lake trebela len tretmani. A o tretmani, maj baro tretmani šaj te resel pe akale usavalipaja e romane čhibjakoro. Soske sa e romane čhibja e phanlo. Adava i kultura, lengoro liljarnipe, ja književnost, thaj sa o bukja so si phanle jekhe manušipaja, bare manušipaja. But i šukar so ka phravel jekh aver, te vakera, dikhipe e Romengoro, kaj ola treba te roden pi romani čhib ko oficijalno lila soj baši romani čhib. Dujto, ka kerel ko terne generacije te šaj te drabaren ja te čitinen pobuter lila ki romani čhib. A trinto, ka ovel but pošukar adale čhavenge so sikljona i romani čhib ko škole, te dikhen kaj isi len baripe ki lengiri čhib, thaj te oven but pošukar sikleja, pošukar učenike. Amen kote dikhaja akava anglipe e romane čhibjakoro. Dikhaja adaleja so planirela pe ki Makedonija te putaren pe but ko institucije, but bukja so i phanle e romane čhibjaja, kulturaja thaj liljarnipaja, te adaleja te kerel pe jekh fundamenti, ja jekh osnov i romani populacija, te ovel barikani, ja gordo, ko adaleste, hem te na daral te vakerel kaj i Roma. Да не заборавиме, припадниците на ромската заедница од Република Македонија имаат пресудна и одлучувачка улога во официјализирањето на ромскиот јазик во мапата на јазиците на народите на светот со иницијативата на професорот Јусуф Шаит. Тој го посвети целиот свој живот на стандардизацијата на оригиналниот ромски јазик и на неговото вклучување во образованието. Не само тоа, сакам со ова признание да го званичиме овој ден и да знаеме дека прв пат во Република Македонија се одржава благодарение на нашиот премиер и нашата држава Република Македонија. Emotivno sijum but radosno, te vakerav, ki adresi o dive e romane čhibakoro, prvo drom ki Makedonija. Mislinava ki sar kabineto mora da kera si, dži ko parlamenti e Makedonijakoro, kada saka zvanično te ovel e romengoro čhibakoro ki Makedonija. Koda kola si sar jekh tradicionalno zvies e Romenge, palo 8-to april, ka ovel o 2-to amaro april, em o 3-to ka ovel o holokaust, o genocid e Romenge katari Vtora svetska vojna. A avzjetno nastan dikhen tumen korkore, katka ka aven ambasadore, ka avel o premieri, ka avel ministerka za obrazovanie. Em ka šunen em tumen amari prezentacija so ka ovel ačhal i romani čhib, ačhal romani azbuka. Saore so si prisutna akate o Roma, saore dobinskerde jekh gramatika e Romengiri gramatika, ko amare kola katalogen prospekte so si, sa ka dobinen i romani azbuka, em i romani gramatika. Avdive sar počina se jekh baro procesi, ačhal romano čhib, em mislinava si amen podrška kataro i vlada e Makedonija, si amen podrška kataro ministeri, kataro premieri, em si amen podrška kataro i ministeri za obrazovanie i profesorka Deskoska.